Wythnos dweta, ro'n i yn Fukushima, safle un o'r damweiniau niwclear gweithan yn hanes. Heno, gyda chynlluniau godi ailwerthu niwclear yn Sir Fôn, ry'n ni cael barn y bobl sy o blaid Wylfa fi. Mae Wylfa yn mor bwysig i Sir Fôn. Mae Wylfa'n cadw bobl ifanc ar yr ynys mewn swyddi. Mae ffigurau newydd ry'n ni wedi cael yn dangos bod marwolaethau o'r ganser yn uwch mewn rhai ardaloedd ger yr Wylfa. Dwi'n rhoi bai ar Wylfa. Dwi'n ddim yn saff, dyta dim, de. Ond oes wir angen i bobl môn boeni am eu llechyd. Bridgewater, Gwlad yr Haf. Mae'n ddechrau Hydref, a phrotestwyr yn cwrdd am benwythnos o weithgareddau. Mae'n wyno i wrthwynebu codi gorsaf niwclear newydd ger y dre yn Hinkley Point. Yn ei plith, mae ymgyrchwyr o pawb, pobl atal Wylfa B. Fel da ni wedi dysgu o ddamaen Chernobyl, fi gafodd hynna effaith dyrus ar ffermwyr yng Ngogledd Cymru do. Felly, okay, mae o'n jyst yn rhywbeth rhy berig i ni fod yn chwarae. Llynedd, nath Llywodraeth Prydain benderfynu fod Hinkley ac Wylfa yng Ngogledd Môn yn blith 8 safle fydd yn addas ar gyfer to newydd o bwerdau niwclear. Ac ych chi'n gytuno fel rhywun sy'n becso am yr amgylchedd bod niwclear yn ateb gwell na llosgi tynwyddau fel glo ac olew ac ydy. Mae'na ynni arall, wrth gwrs, ar gael, a mae'r cynulliad wedi cyhoeddi. A dos i'n achos a dim angen yn un mwy o yn un niwclear newydd yng Nghymru. Fod gan i hi ddigon o adnoddau fel mae. Wel, pan maen nhw'n symud ymlaen felly i adeiladu Wylfa B? Ym Môn, cwmni Horizon sy'n neud y cais i godi gorsaf Wylfa B. Maen nhw'n dweud bod nhw'n dal i gynllunio ar hyn o bryd, ond yn mynnu y bydd y pwerdi a'r gwastraff niwclear yn ddiogel. Tydi Horizon ddim wedi rhoi atab digon boddhaol be maen nhw'n fwriadu wneud efo'r gwastraff. Ydy o'n mynd o dan y ddear, dop y ddear, ydy o'n mynd i cael ei glido y maeth. Be sy'n mynd i ddigwydd i'r gwastraff hwnnw? Se amod yna, cofiwch, o leia 100 mlynedd a hanner. Do not eat fresh food. Drink only bottled water. Ond roedd rhai yn Rhe Bridgewater yn credu bod yr ydddewid o greu swyddi newydd yn bwysicach na'r peryg o ddamwain niwclear. Go get yourself a job in Siders. Go get yourself a job, a decent job. There's no work in it, dude. Look at it, dude. That's not how it should be, but go get yourself a job. Dydd Llun, Hydref y Deuddegfed. Am 7 y bore, mae'r protestwyr yn cwrdd ger gorsaf niwclear Hinkley Point. Mae nhw'n gorymdeithio atgatu'r pwerdi a'n blocio'r hewl tu fas. Yn Sir Fôn, mae cwmni Horizon yn addo hyd at 5,000 o swyddi tra fyddai'r pwerdi newydd yn cael ei adeiladu, a thua 800 o swyddi parhaol wedi hynny. Ond wfftio'r bydd i'r economi, mae Sioned Hughes. Dyn nhw ddim yn swyddi bobl leol y bellor, maen nhw'n swyddi bobl ddaw yma i hadeiladu a swyddi London y bobl sy'n yna wedyn. Wch chi, mae Wylfa wedi bod yn rhedeg ers blynyddoedd. Dos ydi diweithra ar Ynys Môn, ddim gwella o'i erfydd. Wch chi, mae'r un sefyllfa glawd yma yn bod mwyaf. Roedd tua 400 yn cymryd rhan yn y blocad, ac mae'r protestwyr yn dweud bydd mwy o weithredu tebyg yn y dyfodol, y lleoliadau eraill gan gynnwys Ynys Môn. Gobeithio bod o'n dangos yn o gymaint o wrthwynebau sy'n yna. Mae hwn yn ddechrau ymgyrch mewn weithred symbolaidd iawn, dwi'n meddwl. Mae yna lot o waith i berswadio pobl na dim dyma di'r ffordd ymlaen o bell bo. Gath y Tom Farwylfa ei chodi yn y 60au. Mae wedi bod yn rhan ganolog o economi yr ynys oddi ar hynny. Ar hyn o bryd, mae tua 800 o bobl yn gweithio yna. Ers 1971, mae'r Wylfa'n cynhyrchu pŵer ddydd a nos ar gyfer y grid cenedlaethol. Mewn diwrnod arferol, mae'n cynhyrchu 23 miliwn kilowatt o drydan. Digon ar gyfer anghenion dwy ddinas mae'n Glerpwl a Manceinion da'i gilydd. Mae Dr John Idris Jones yn gweithio yn yr Wylfa ers 31 o flynyddoedd. Mae'n bennaeth yr adran datblygu economaidd a chymdeithasol yno. Mae'n dechrau'r cychwyn cyntaf yng Nghermar Ffordd sydd gath y lle mae i gynllunio
ac yna, ar ôl y cynllunio fformau wedi cael ei adeiladu, ac yna yn y ffordd rydyn ni'n gweithredu ar y safle yma rŵan. Y diogelwch ydy'r peth penna. Mae'n dweud fod 20 troedfedd o goncrid wedi ei atgyfnerthu o amgylch y ddau adweithydd yn yr wylfa, a bod cyrff arolygu annibynnol yn cadw llyged barcud ar bwerdau niwclear. Mae'r arolygaeth niwclear wedi mynnu bod ni'n edrych ar math o ddamweinia hollol unig fysa'n gallu digwydd. Er enghraifft, daeargryn fydda rhywun ond yn taro lle unwaith bob 10,000 o flynyddodd. Ac yn sgil hynny, da ni wedi gorfod gwneud dros 100 miliwn o bunna o waith yn atgyfnerthu darna'r adeilad yn dweud o i fyny i safona ar uchel mae'r arolygaeth niwclear yn mynnu yn y wlad yma. Mae sganio am ymbelydredd yn un o'r camau sy'n cael ei gymryd i ddiogelu gweithwyr yn yr wylfa. Sydd wedi sefyll i fyny ar fanna, staros yma na. Mae record ddiogelwch ddad yr pwerdi, ond ym 1995 gethon nhw ddiroi o 250,000 o bunnoedd am dorri rheolau iechyd y diogelwch, er bod dim ymbelydredd di diag bryd ni. Yn sgil be ddigwyddodd yn Fukushima, ydych chi'n rhaid gweld y gallai'r fath beth ddigwydd yn yr wylfa? Yn nghermau'r wylfa, dwi'n meddwl beth rhaid ni gofio ydy bod yr adweithydd sydd gynnon ni yma yn hollol wahanol i'r math o adweithydd a gofyn yn Fukushima. Os fysa na unrhyw beth yn digwydd, sy'n ni'n colli trydan neu beth bynnag yn fama. So, mae o'n really pwysig, dim jyst i'r pobl sydd y gweithio yn Wylfa, ond hefyd i'r pobl eraill sydd yn ar Ynys Môn, achos mae o'n cadw'r economi yn uchel ar Ynys Môn. Peiriannydd yw Fion Morris, ac mae'n un o 600 o staff Magnox sy'n gweithio yn yr Wylfa. Mae hefyd rhyw 100 o gontractwyr yn gweithio ar y safle. Yn ôl y cwmni, maen nhw'n cyfrannu rhyw 20 miliwn bob blwyddyn at economi gogledd o'r Llewyn Cymru. Mae Wylfa'n cadw pobl ifanc ar yr Ynys mewn swyddi. So rhaid i ni symud i ffwrdd fatha fi, so ni'n methu cael gwaith i wneud efo set o sgiliau sydd gyda fi yn Ynys Môn. So yr agosa dwi'n gallu meddwl lle so rhaid i fi symud ydy o lia, gair. So ni'n definitely gorau symud i ffwrdd. Ond er y potensial am swyddi newydd, mae'n y brydyr yn Ynys Môn am effaith yr wylfa ar iechyd pobl. Yn ail ran y rhaglen, byddwn ni'n clywed gan rai sy'n credu bod yr atomfa yn achosi canser. Dwi'n rhoi bai ar wylfa. Ddim yn saff, ddim. Wel, meddwl i allu. Fine Scotch whiskies. Great.